Ado dagiti agreklamo gagayem ken kabsat ang motorista nga agdaldalyasat iti karaytoy nga lugar gapuanan nata ado dagiti nakabulos a kalding nga daytoy ket rason kano iti panakairisgoy iti inda pa nagbiyahe gagayem ken kaabsat ta sigon dagiti dumandanon iti biyang ti JCQ online TV channel ket innal daw akastoy iti inda maranranawan no masabsabat kabayatan nga sumangat ken sumalog da iti karaytoy nga lugar mga ka JCQ. Sir, anat mo kunayo ka dagitoy nakabulos nga kalding ta kang runaan da kay nga agmotor ket no napataray kay nga sumalog ket dakila pa nakairisgo iti panagmaneho tayo. Ay, may bilang nga peligro ti dalan data sir. Tapos dapat kumat maawan di kita. Oo. Data kang runaan na akit na tam nga motor delikado data. Kung kumabalin ako mabisong ko mati kimbagi nga dapat ibaud ako. Sa ano pa kunayo karag iti barangay officials ta kitaan da ko daytoy nga sitwasyon dagitoy nga bulos nga dingwan. Apong giti ko masaktan apong abong barangay kan barangay official akit pakikita da kumabasi dati nga apo nga tartarakan. Agi tortorong iti tricycle ana itikas lang makunayo sir daytoy ado nga bulos nga kalding nga sumangat ken sumalog dito nga lugar. Akin no pa nagkuasar kat sa gabal talaga ti kalsada lagi tabulo sa kalding iso pakalanti disgrasya sir. Makunam karigitay akin tarakon daytoy ken dagiti masaknan nga barangay official. Dapat na kumasar ka aksyonan dakin igalot daw no ipupok da. Inal daw kayo nga lumablabas iti karaytoy nga lugar sir. Sir itala. Siklo. At makunayo sir dagitoy bulos nga kalding daytoy nga lugar ta patyan dagiti dadto mga motorista ken da kayo sir nga dakkel nga mairisgo iting kay panagmane. Ay wala sir, bale delikado no kadetoy lalo ti korbaan. Bale dakkel nga kami datoy. No lalo no biglaan nga ko dili may gawid ti panaka slide mi when no panakadong parda. So nga dagiti ko mga kalding dapat kumakit may talaga nga igalot da dagiti ko. So nga dakkel ti kana lalo tatak dito nga tempo ado ti mas disgrasya gapuken dagitoy nga dingwen. Inal daw ka nga aglabas ka. When bale ko sir, weekly lata. Bale gamit bale agotro tanak nginal daw sir. Daytoy dagitoy bulos nga kalding tano kasparigan ket agatartaray da ditoy tenga iti kalsada nang ro na iti rabi. So dakkel nga mairisgo itintay pa nagbiyahe no. Ay wala sir, lalo kanyami nga nakamotor. Delikado kanyami kita kasi no once nga madimi mapuutan no masorpresa kami nga madungpar da kita. Possible nga agpeggad mo ti biagmi kada kita sir or nuhan man sigurado mo hospital kami gastos manen. Syempre dagitoy kakastoy nga stray animal ngamin sir. No in kaso nga in case nga nadungpar mo dagito yun sir awan tot umamin nga makin tarakenon kasi kabuteng danto DJ obligasyon dakin DJ na disgrasya dan. Sir masansan nga dumaldalyasat ka iti daytoy nga lugar sir? When sir kanayon mga ti linawas sir mga tries or nasursurok pa iti kadalawas sir kasi ti ubrak ngamin sir field personnel naktibang ko so nga kanayon naklat na agmotor. Kabayatan na kaya ti JCQ online TV channel ti agyaman karita king kukwa ken agububra iti Danis Eatery in front of Barangay Hall iti Barangay 1 San Lorenzo, Lawag City. Iti kanayon panag-share da ken kanayon panagbaybuya da kadagiti so amin na contents ti JCQ online TV channel. Ti Danis Eatery ket adaan da ti lechon pares with rice, lechon pares mami, budget meal, double meat, crispy sinanglaw, crispy dinuguan, crispy bupis, tinuno, in baliktad, crispy highball, inihaw na tilapia, ken inihaw na pusit. Mapandramanan itan mga ka-JCQ. Para ti JCQ online TV channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.